Ginoo, manatili kahanyawan at kayaan Ginoo. Mamamasa, himaya mabalita, at pagkakasan matay. Ligaya kaya o Ginoo. Makanyan pa ang palyari, ing pangpait ng Yeso Kristo. Ti Maria Imana at ti Jose, at tinlang panginakuwanan kasan. Bayo ing huwag mi kasal, may yakit king ni Maria, mi kalamane. Iti milyari kikupaya ng Espiritu Santo. Ti Jose ang maging asawa, metong yang banal at tao. Ene mo rin isalbag pamarine ni Maria, anya binalak ng kawanyanan niya mo lihim. Kawang isipan ting makanyan, pe pakit ya kayo ting panina, ting metong ayang hel ni Ginoo. At nga na kaya, Jose alahi ng David, mo pikakuluan, ting balaos ng may pakikasalan ni Maria, uling ing taglina, bilyari, ting kapabilan anak, ng banal ay Espiritu. Ibayin ing metong ay nag-alaki, at ika ang Santo Jesus. Uling niya imagligtas king kayang balen, king kayang aming kasala. Milyari ing sabla, panmatupad ing sinabi na ng Ginoo, king kapamilan na ng profeta. Kumagliya ing metong at dalaga, at ibayin ing metong ay nag-alaki. At iti, mayaw siya Emmanuel. Nanaway, in Diyos at siya busay tao. Pinyang igising niya ni Jose, di parang iginutos na kayang nangyal ng Ginoo. At pwede kasalanan, in Maria. Kapatid ni Maria ng balita, ni Kaya Katamang Kaligtasan. Kapurian eka o Kristo.